Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah ong muak ing hi le maw. Tuni in ah bang thuthang gen ding hiam cih leh leitung thuthangte gen ziahziah ni maw. Leitung thuthang i gen ding a, a masa in ah France le UK te in ah, Ukraine te pen nuclear tawh ka huh ding uh hi ci in ah tua a gen lian vua kipanin ah, Russia te pen om khawng thei lo maw, ui meikang mahmah bang pai in ah, phepah vatvat uh hi maw. Tua gen ding hang a, tua ciangin ah Russia te i lungkim loh zia le Russia ah a khuapi vua bom khawng a puakna thute gen ding hang a, tua ciangin ah a ban ah US tembaw-pi, Iran gam va sim ding a i upmawh i gengen pen in ah buaina khat tuak cih khat om in ah tua gen ding hi hang. Tua ciangin ah Australia kumpite pen, bangci a kithah simsawm, kisuam simsawm cih dan thuthang khat om ahih manin ah tua vai gen ding hi hang. Tua ciangin ah a ban ah Pakistan gam buaina gen ding hang a, tua ciangin ah a ban ah Israel te le Hezbollah te i buaina, ahih kei leh Hamas te i buaina cih tawh maw, tua gen khawm ding hi hang. Tua ciangin ah a ban ah Thailand le Cambodia, Thai le Cambodia buaina tua gen ding hang a, tua ciangin ah a ban ah bang gen ding hiam cih leh Mexico gam buaina cih bangin ah, khil suk diudeu in ah, new gen sawm ding hi hang maw. In ah tuni tawh kisai in ah ni 25, February kha 2026 kum hi ei maw. Awle, hih channel subscribe a pia nai lo na hih khak zenzen le subscribe na pia aw le maw. Kipan suk pah ni awle. In ah a khatna lut suk pah ni in ah France le UK te in ah bang kam ong paukhia hiam cih leh, ko pen bangbang hi leh ka dinpih uh pen Ukraine te hi photphot ahih manin ah Ukraine te pen a kul leh nuclear bom tang mahmah tawh zong huh ding hi ung, pia ding hi ung ci mawk ahi ve. Huh sawm ung ci ngiat ei. Tua ciang a hih tawh kisai pen Ukraine te bel ka laisai a dip uh vana khai bang maw, i khanglui pau le nuam cih taka nuam in ah, lawp cih taka lawp. Ko nuclear nei le ung ka galte uh Russia te pen kap thei ding, ahih kei leh amau ong kap ngam lo ding cih lungsim nei ta uh in ah nuam cih taka nuam uh maw, lawp cih taka lawp in ah. Tua kawmkal mah bangin ah amau pen, tu laitak bang hi leh Ukraine kumpipa bang hi leh, va zin kawikawi in ah kilemna ahi zongin ah pawl va zong ci leng zong kikhial kente maw. Tua danin ah va pai kawikawi in ah pawl va zong in ah, nasep tu laitak ki bangci dia tua dan nasep in a nei hi maw. In ah Ukraine kumpipa pen ahih leh bangci dia, kiteltel cih dan hi nai lo maw, tu tadi amau gam buai ahih ciang a tu ma pek a buai kumpi semsa mah tu dong a a sem hi in ah, amah in ah ka gam uh pen, themcik khat zong letmat khat zong khahsuah ngiat lo ding a, tua dan a ka let zawh a sawm hing ci ngiat ahih ciang a, amah pen a gam it mahmah a zong kituat ahih manin ah tua dan in ah kumpi sem in ah tu in ah France te khawng UK te khawng in ah huh ziahziah lai le bel ka laisai amau zong pen a kipan phasan ding, kido kipan phasan ding tawh kibang. Lam khat pan la kihona nei zel uh ahih ciang a khawlkuan ding hi le lah kilawm zel maw. In ah a nihna lut suk ni. I Russia te hih vai hangin ah Russia te hehna maw. Russia te in ah bangci hiam cih leh ka galte uh pen, nuclear tawh huh ding na cih mawkmawk uh pen ko lungkim lo hi ung ci pah lian e maw. Amau zong ui meikang mahmah bangin om khawng thei lo pah thu ong genkhia pah ziahziah in ah, tua genkhiatna sungah nuclear tawh a huh ka galte na om vua leh khauh takin kap ding hi ung. Tua ahih manin ah amau hih Ukraine te khawng in ah nuclear khawng pen a neih ding uh amau i level hi lo hi. Nei buang lo e maw, mawkmawk a ci ve maw. Tua hi in ah hih France le UK te in ah huh veve nung a cih teitei le bel buaina lianpi om zaw kha mai thei cih dan khat hi. Tua ciangin ah, hih Russia te in ah heh cih taka heh banah nasia taka dosan ding hi ung. Tua na huhhuhte uh pen si zaw ding hi a ci ai ve. Ahi hanga tua ciang bek thugenna nei lo inah bang gen lai hiam cihleh, hih Ukraine gamte pen a huhna om zenzen vua le, France te ahi a, UK te ahi a, a kuakua inah na na huh zenzen vua le, tua a huh gamte mahmah zong Russia inah direct in hong kap ding hi ung ci pah lian e. Ahi hanga tua leuleu pen a nawngkaina a huaten zong pen direct a pen kikap ding pen ut tuan lo ding. Tuate Russia ten bang direct a kap pah lian le zong pen amau NATO kipawlna sunga omte pen i gam ong sim khat am le i vek ang sim bang kituat ding cih tua thukhun nei cianga buaina pen lian ding hi pah lian maw. Buaina pen lian ding hi inah bang bang ahi zonga buai bel buaina bel om mai thei a, ahi hang a kawma a ngaihsut ding uh pen sum le pai zonna maw. Tua sipuai i cin Kawlten tua sum dinmun pen a letkip zawh kei ngeingei vua leh tua sum dinmun a len zo lo gam pen buai pah lian maw. Tua hi inah amah thauvui thautang tawh i kikap ding zonga tua a bawlte i nitha ding, a bawlte i khasum ding, a bawlte i annek ding kisam in tua pen a tawpna sum mang kisam mate. Tua hi cianga thatang galkap teng za bang nei inah annek ding om kei leh amau pen an ngawla a si ding hi mai lel maw, sau sawt semsem, zaw semsem cih dan a si ding hi mawk ahih cianga kidona khat peuhpeuh ah pen sum le pai tawh kisai mahmah hi. Tua hi mah banga tu ciangciang banga Pu Trump inah thauvui thautang tawh mi kap mengmeng lo, sum le pai tawh gawt mengmeng maw. Sumkhek a gam a paktat phat lote pen khangsak mang, khangsak mang ci diam aw, kesak mang, kesak mang ci diam aw. A sum uh pen hua peka tawdokah a taw peka koihsuk ek ziau maw. Tua dana i galdona nam khata a kizang ai ve. Tua hi inah Russia inah hih NATO te tawh kibuai lian taktak le pen a sum ngah nading tawm mahmah dingin India khawng pan kana sum lut nawn khol lo ding e maw. Tua ciang Russia te dia zong uthuai masa lo. Tua ciangin ah NATO kipawlna pana zong pen bangbang ai zong a om ngeingai pong huanga a thahat taktak pen tam lo ai ciang vua tua a thahat teng pen gim pha deuh ding, si pha deuh ding ong suak vem maw. Tua hi cianga amau a dinga zong pen uthuai tuan lo. Ahi zongin ut le ut lo kisai lo a tua dinmun tung khin uh ahih ciang vua, Ukraine pen huh sawm veve uh maw. A huh taktak vua le pen buai khat bel kibuai lai kha ding hi cih pen upmawh huai ci ni. Tua ciangin ah hih Russia te i gam khuapi laizanga pen bom puak hi ci dihdih mawk ai ve. Tua hi cianga tua a bom puakna mun ci diam aw, tua a bang hanga puak, bang hanga hih teng sana bom puak thei, Ukraine ten hong kap a hiam mate, koici dan hi ding hiam cih pen a kan laitak uh hi inah. Tua hi cianga hih pen Russia te inah sawt lo inah kua hih ahi hiam cih pen sauvei lo inah kithei pah ding hi ci inah gen pah lian maw. Sauvei lo inah kithei pah lian ding hi ci inah gen hi. In amau i ummawh dan a bel ai leh Russia a huate, Ukraine te i nasep hinteh, a kei le Ukraine te i sum tawh cial tapongte, migilote khawng hi kha inteh cih dana amau i ummawhna om maw. Ina tician ai lo suak ve maw. Thumna ah US te i tembaw pen Iran te va kap dingin a va paina ci ni. Va pai ai ve maw. Tembawpi va pai in tua cianga nung zan mahmah, zan hal mahmah zong va sawl kik ina. Tua tengah buaina lianpi ahi lo vang buaina khat om hi ci ve. Tua buaina pen a gam, Iran ten na na kap in a buai cih dan hi lo ina, amau sung buaina khat om. Tua pen awngbuk kicin lohna vai-a buai uh hi ci dihdih uh e. Hih khawng pen en hih cia ciamnuih dana na ngaihsun khan zanzan dih vai aw. Awng pai theihna zong Pasian thupha hi i cih dan mah pai thei lo liang le zong a lem lo hi ina. Tua cianga hih tembawpi, galkapte i zat tembawpi hi, Abraham Lincoln i cia min phuahte ahi zongin, tua ciang hi a pai kikte ahi zongin maw, tua tembawpite sungah pen awngbuk pen 650 bang pen a bawl uh hi ci ve. A ianga amau a sunga mi 5000 bang tuang uh ahih cianga mat le zeta awngbuk pen awng man vet lo dan ahi ve maw. Awng man vet lo ina i mi khat ina awngbuk i pai ding cianga minute 45 bang ngak teta kul hi ci zen ahi ve. Tua zah donga ngak kul ahih cianga senior lai-a a masasa tia lut denden dana pai uh ahih cianga awngbuk 650 bang a huang amau mi 5000, 6000 bang nasem teng tawh hileh a tul bang za hiam khat pha ahih ciang vua maw. Tua ahih cianga tua amau i sunga buaina om cih khat om hi. Tua ciangina tua tembaw-pi sunga galkap omte ci ni. Amau pen tua teng pen a taktaka a mission uh hi masa lo ahih ciang a mission masakna lam vawh a va paina pan un ah i malam ci ni. A man takte nitumna lam kuam teng a man takte, tua i Iran gam lamah khinto kik uh ahih cianga, tua galkap teng va kilaihsak phot ding la, US ten zong pen laklawh sai dih ven. Tua teng mah khinto suak ahih cianga amau bang hileh tu-in ah kha 8 vilvel bang tembaw-pi sungah a om zo hi ta ahih cianga cim mahmah ta uh ci mai e maw. Cim mahmah in ah, ning mahmah ta uh in ah, pawlkhatte a zite a suak ding a paisan, amau om loh kal a suak mawte, tua dan a dam lo, a nuam pha lo a zite khong a paisan hi in ah, pawlkhatte pen a zite a tate ngai mahmah ta, ciah nuam khin mahmah ta ahih ciang uh a, a lungham mahmah zong tampi tak om hi ci zazen ahi ve. A uang gen zong uh ahi tam zong hi takpi zong om kha thei maw, a man lian kei zong in ah, zi le ta ngai a, a kap ngutngut kei phial uh zong in ah, ngaih mahmah na ciang khat leh amah tembaw-pi sungah bel khuadak le la tui hi ziau dih in ah, tua ciang tua lo tut ngeungau maw bang maw khawng hi ding, a leh ciang duty maw khawng hi lel ding in ah, cim mahmah veve takpi mah ding uh hi. Ci bel kei bang ka upmawhna khat hi maw. In ah zong man kha lel in teh ci ni. Tua ahih cianga, tu-in ah amau i zin zawh kha 8 sung ei kal khat sung mun khat ang kikoih cip hen la hi leh pen kicim man kha ding hi. Amau pen kha 8 sung ahih cianga a cim nuamte a ding in ah cimhuai mahmah ta mah ding hi cih khat mate. Tua ciangin ah Australia gam buaina lut ni. Australia gam zong pen gam nuam mahmah, gam hoih mahmah khat ahih kawmkal ah tunai deuh panin ah, bangci dia kithahna, kikaplupna cih khawng mate, nung bang hileh Israel mi deuhte bang kaplum. Tua dana vai themthem hong omte kumpi in zong themcik khat sikan hong khung in ah, sikan hong bawl thak ahi zong, hong gak thak ahi zong, tua dan hong neih takte a gam vuah themthem a buaina hong piangto litlit, hong piangto litlit in ah, a sawtna tak ciangin ah kumpite nangawn do ding mataw, kumpite nangawn pen suamlup ding cih zah dongin ah lungsim a nei om leh kilawm ahi ve maw. Ahi hanga a khoih taktak cih beh om nai lo. In ah kumpipa khualzinna kimah bang thuthang om hiam cih leh, bangci dia ama i omna kimah bom kisia hi, kisuam sawm hi cih dan thuthang khawng om ngeingai in ah, security pen khauh mahmah hi ci ahi ve maw. In ah ahi hanga bangmah bel ci lo. In a kumpipa uh ci ni in ah, Prime Minister pa in ah a thugenna bel a, inn a tun, kumpi inn a tun kik khit takte a thugenna ah security nasemte, a guard te ci ni, tuate pen thupi sa mahmah in zong muanhuai mahmah uh hi. Tuate hang mah in ah zong i gam zong tua ciang a kip a kho hi ci in ah a guard te, security nasemte phat hi. Tua banah, a gam uh pen tua dana i kitual, bangci a tualthahna ci dia maw, kisuamna ci dia maw, tua dan lampang limlim pen zat vet loh ding, hoih a sakna khawng zong gen hi maw. In ah bangbang ahi zongin ah, Australia gam pen gam nuam mahmah a kigen ngei khat ahi mah bangin ah tuni tan ah zong a nuam lai mahmah dingin ah tuat hang ei maw. Tua ciangin ah ngana lut ni in ah Pakistan gam buaina. Pakistan gam buaina pen, bang amau bel a le a buai pian denden uh hi in ah. A hiang tunai deuh in ah, palikte pen mawtaw tawh khuasung a vah laitak vua, mi pawlkhat in ah thau tawh na na kap gawp uh ahih manin ah, tua thau tawite bel a le tapawngte, damiahte hi ngel in ci in ah, tuate in ah kap in ah mi thum si ci maw. Tua mi si thum, palik si thumte ahih leh kumpi in ah, huhna ci dia maw, dahpihna ci dia maw, sihgalna ci mai dia maw, tua pen a kician pian khat kipia ding hi. Tua banah hih a kapte pen nasia takin ah kizongkhia ding a, kido ding hi, ci-in ah Pakistan kumpi in zong pen gen ngei ahi ve maw, gen ahi ve maw. Tua hi ciangin hih Pakistan-te pen, gal amau zong na nei veve, gam khempeuh in ah gal na na nei ciat uh e. Tua a galte uh pen, hih a gam tawng lam vom tuan lo in ah, gam ginawl dung teng maw, nesat, Kawlpau kawm leng nesat kim tengah, tua dana buaina pen bawl denden uh ai ve. Ina Pakistan zong pen a galmuang het lo khat, gam khat hi ci mate, tua pen i theih ding kisam hi. Tua ciangina gukna lut nina Gaza cih bel ai le i za ngei ngel hangina Gaza gam sungah bang mite om hiam cih leh Palestinian mite om mate. A gam khuapi min uh pen Gaza hina, tua tengah pen nung deuh mahmah ina guah zugawp ina buaina om hi ci. Tua cianga zan ni mahmah dongina buaina om ina tui khong kicing peupau ina, tua dana a omna vuah guah tam luai cianga tui khang gawp ci dia, tui kicing gawp ci zaw ni maw. Tua hina buaina om. Tua ciangina hi Palestinian tena a gen uh ciangina, ko pen guah hong zusuk in ka nuam mahmah laitak vua, zusuak den kei le tui kicing kei ta i cianga buai mahmah ung. Tua tui kicin lohna mual sang zaw ai kei le inn tha sang zaw cih khawng inn muanhuai bel ding hi leng lah Israel IDF galkap lamte lah bom vanleng tong khezel, drone tong khezel, ong kap denden mawk ai ciangina ko pen hi thei mahmah lo hi ung, gen thei lo mahmah ung cina a gen theihna thute uh zong leitung bup zakina ong pulak kik kik uh hi. Sagihna ah lut nina, sagihna pen Thaite ina bang ci hiam cih leh, ko pen gamgi kima exercise la ina ka tai ciatciat laitak uh, ai kei leh ka um maih laitak uh, ai kei leh ka om hithiat laitak un Cambodia lamte pen gilo lo mahmah uh manina ong kap phei gawp ai manina, tua takte ko zong ka kap kik pah uh hi, cina kikapna pianna thu Thaiten gen hi. Hih tawh kisai ina Cambodia lamten a gen ciangina Thaite pen zuau phuah siam hi. A bang thei thai kei uh hiam ah zuau bekbek hi. Amau pen gamging lut sawma tua dan nang sep takte thau a kilawn hi. Ina amau zong kikap kei in tuate amau hong kap masa hi, ci-ina hihte gel zong pen khiangah vei le taka tu level tal tuah nuam peuhmah ing maw. Kua tal tak zawzaw cih dan khat maw. Amau i buaina pen i theih dingin ah gamgi buaina hi maw. Mimal kihuatna hang hi lo. Gamgi buai ahih cianga hih pen ko gam hi ci khat in hi lo, ko gam hi ci. Tua dana gamgi kituh maw. Gamgi buaina nei uh ahih cianga tuni tana kikapna pen a om zeuhzeuh thapai ahi hi. Tua ciangin ah Mexico gam buaina zong pen pawlkhatten mawtaw khawng lampi ah khawlsakin a hal maw. Tua in ah a gam kumpite uh nasep dan pen deih lo uh, lemsa lo uh, piang mahmah kei ci-in ah hal gawp uh hi. Ahi hanga a gam kumpite in lah tua leuleu cianga palik tha tawh, galkap tha tawh diktaka nawl khin in ah lampi khua kikhak mun tampi a om hanga, bangcia tansinzi ci diam aw, va sumai kik zel maw kumpi lamten hi in ah. Tua ciang mipi pen buai mahmah uh ahih cianga a kumpite in ah thugen nang nei in ah, mipite aw, bangbang hileh buai peuhmah kei un. Hih i gam buaina pen thudang ladang hi lo a, vankham a sem, bengzuak, bengzuak sim, numei zuak ahi zongin ah, number 4 zuakte ahi zongin ah, vankham a semte a kimat sawm hi a, amau pawlkhat pen thunei om uh ahih manin ah, a hau a lianin mi tampi cial zo ahih manin ah, i gam sungah buaina a liat semsem theihna dingin ah mi cial a hi danin ah na a sem uh ahi hi. Tua ahih manin ah i gam kumpi in ah patau kei un ci-in ah mipite tungah kong hilh hi. Na patau kei un. Guta buluhte le vankham sem le kumpi deih loh gamtate pen i mat ding mah ahi hi. Tua ahih manin ah mipite in ah na hih theih bang ciat un ah ong huh unla, ong panpih un. Tua hileh hih i gamvai buaina hehu pen a lubawkte kaikha zo lehang, a makaipite uh longkhia zo peuhpeuh lehang, hih i gam buaina pen vengpah lel ding hi, ci-in ah kumpi lamte in ah mipite tungah zaksakna nei hi. Tua tak ciangin ah mawtaw a hal a, lampi a khak keite zong pen gamdang galkapte cih dan hi tuan lo in ah, amau gam sunga om mipite pawlkhat mah na hi hi. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah buaina pen om to ciauciau pana a kimekmit pak zawh kei vua le pen buaina pen lian semsem ding hi. Bang hang hiam cihleh mawtawte kihal inah a sawt lo a inn khong kihal dingin tua dana mi heh theihtheih dia gamtat hong sia semsem tek din sawtna ciang kikap lum maw bang mawng hi to din tua cianga buaina pen hong lian ding maw. Tua cianga tua dinmun paninah a kiho thei kei vua le pen buaina lian ding hi. Awle tuninah i geninah Mexico gam buainate i gena, Thai le Cambodia gam buainate zong i gena, Pakistan gam buaina zong i gena, US te i tembaw tuipi tunga a tunga tuangte buai hi, hong buk kicin lohna hanginah cih i gena. Tua cianginah Australia gam buaina zong i gena, tua banah hi tengah Russia te i heh mahmahna zong i gena, France le UK te inah nuclear tawh Ukraine te ka huh ding uh hi cihte tua thuthangte a gen hi ang e. A tawp dong etsak naih manin lungdam mahmah hi le maw.